Lmuhim, lmuḍuɛ nneɣni maci d lmuḍuɛ, semma mujarrad iwaren, aytma d yessma, fessusen, min yeɛna, mara tḍeffam aytmatneɣ di Biyya, di Lḥusima, aqa din ijjen ḍḍahira ɣ umeggaru-ya di lwesṭ n temdint. Tamdint-nni tuɣa yeǧǧan d tanewwact. Tamdint-nni tuɣa ssitimen marra Irifiyen a xas ssijjen ad ẓwan, xmi tuɣa ṭṭawaḥen deg unebdu. Arrif imun, mani semma usin-d zi lɛalam, xmi d ɣa yasen deg unebdu, labud ad arzun, ad ggen ddura ɣa Biyya, tanewwact n Arrif. Nhar-a, wa teqqim ca d tanewwact n Arrif, nzemmar ad nini bifeḍl ssiyasa lɛunṣuriya l'apartidiya inehhej liḥtilal ameɣrabi kuntra i temdint-a, tamdint-a lmujahida ccujaɛa. Nniɣ bifeḍl ssiyasa lɛunṣuriya. Wa teqqim ca d tanewwact, wa teqqim ca sɣemmi d Benneɛman, wa teqqim ca d Reɛrasi, walakin yari-tt uḥewwas ameɣrabi d tazubact, maɛa l'asaf ccadid. Xmi neqqa tazubact, fahiya tazubact bikull ma taḥmilu lkalima min maɛna. Raɣm rebḥurat-nnes icnin, raɣm idurar-nnes icnin, raɣm lhawa-nnes icnin, raɣm iwdan-nnes icnin, raɣm timɣarin-nnes icnin, iḥenjiɛen-nnes icnin, nhar-a yarri-tt liḥtilal d tazubact, maɛa l'asaf ccadid. Iḍafatan annahu mani ma yeǧǧa ca n nnewɛ n umxazni, d upulisi, d udaraki, d lmuxbir, d lemquddam, d recyux, d icekkamen, d lxawana qa mun dinni, immani-d ɣasen ijj n lmuckil nneɣni mu'axxaran, u d wa i xef arzux a xas wcex rebɛaḍ n kalimat timeẓyanin, min yeɛna huwa tentacar din ijj n ḍḍahira xaṭira wa xaṭira wa xaṭira, min teɛna huwa ijj n lɛadad d ameqqran n iqzinen immuzzan nhar-a dinni istewlan, iṭṭfen, isteɛmaren tamdint n Biyya d Lḥusima. Ar ijj n ddaraja, aṭas iḥenjiɛen teccin-ten iqzinen-a, iwdan id ur wa zemmaren ad dewwaren di Lḥusima, mara wa ǧǧin sebɛa tmenya n iwdan wa zemmaren ad uyan, mara teffɣed s tǧiret wa ssinex tekkid zi ca n teɣmart, isin c waman a ccen yiṭan, u bṭabiɛat lḥal yuqabiluhu fi ṭṭaraf nnaqiḍ ijj n ṣṣemt rahib min ṭaraf ddawla n liḥtilal d lmes'ulin n Lḥusima i yeǧǧan, maɛa l'asaf, ura nitni d tarwa n Lḥusima, walakin mamec neqqar bda ad as-d-nɛawed tanya-na, mara dayk lɣira, mara texsed Arrif, ɛemmas ad tqarrbed ɣer liḥtilal, wis tnayen ɛemmas liḥtilal a c-isqarreb ɣas. Tnayen n leḥwayej. Ɛemmas a c-ijj wur-nnec ad tirid d lɛamil i liḥtilal, mamec liḥtilal ɛemmas a xak yaɛḍa a c-isqarreb ɣas. S uyenni, maɛa l'asaf, nniɣ-awem tamdint-a i tuɣa yeǧǧan d tanewwact n Arrif, tuɣa teǧǧa d llwiz n Arrif, tcumɛet n Arrif, tedwer tazubact i tt-yara liḥtilal ameɣrabi lɛunṣuri l'apartidi lɣacim. U danita netseqsa ijj useqsi d ameẓyan, nnan-aneɣ ṛṛayes-nnes qqan-as Najib Lwazzani. Danita netseqsa Najib Lwazzani, ssnex illa qa di Rrbaṭ, aqa-t itɛic, itbariɛ, itɣebba lwiski, wa d-yari lexbar. Neqqar-as i Ssi Najib, qa tamdint-nni i tmettled bayna qawsayn, niɣ tamdint-nni x d ac-igga liḥtilal ameɣrabi bac ad tmettled bidun tamtiliya ḥaqiqiya bilmuṭlaq. Neqqar-as i Ssi Najib Lwazzani, tuɛani aṭas n lumur d lmaasi. U axir lmaasi n temdint-a, neqqar-as, wa ssinex manaya ma ṣudfa, Allahu aɛlam, Ma d rmexzen, liḥtilal i iḍerqen i manaya, lianna مسألة غريبة جدا. Mayemmi beḍḍebt di Lḥusima, wa yeǧǧi ca ɣa barra, wa yeǧǧi bu di Nnaḍur, wa yeǧǧi bu di Rrbaṭ, wa yeǧǧi bu di Fas, wa yeǧǧi bu di Wejda? Mayemmi beḍḍebt di Arrif u beḍḍebt di Biya? Wac ṣudfa? يتساءل أحدهم. Yeqqa wac manaya d ṣṣudfa nix بفعل فاعل. Nix aqa din ifassen n liḥtilal awarn i manaya. Tamesract, nec qqax مع الاحتلال كل شيء ممكن. Waxxa wa ɣax bu ca ḥajet deg ufus, waxxa wa ɣax bu ca n ḥajet ad dayes nemneɛ bac ad nettahem بشكل مباشر الاحتلال، walakin lafɛal n liḥtilal, txeddimin-nnes d lafɛal-nnes i yegga deg Irifiyen على مر العصور itejja-nex ad namen, ad net'ekked belli manayenni d rmexzen s imant-nnes i t-iggin. Iqzinen t'adan iwdan, tetten iwdan, آخرها min ɣrix g ij n tedwina, ij n tḥenjart ɣas 2 iseggusa, issufeɣ-it baba-s ɣer Lḥusima bac ad ggen ddura, yuzzer-d ɣas uqzin, yecc-it, mamec teǧǧa ig baba-s, ixs as-t-ikkes zeg ufus, izɛef-it, irqef-it, nhar-a qa tɛic ij n أزمة نفسية d tameqqrant. Uca wa neẓri la تحرك ميداني، la تحرك semma n lbaladiya n Lḥusima, la lmustacarin, la lberlamaniyin n tendint-a, ura d ijjen wa d-yari lexbar, ura d ijjen wa yenhiz, yenni qa uyuren aqa-yen di Rrbaṭ, aqa stemtiɛen, aqa tɛicen, Lḥemmuti d iceffaren-nnes d lmujrimin, aqa tacaren din timura i temɣarin d tijjar d iwessura d iyujiren, wa darin lexbar, wenni ixs ad immet immet, wenni ixs ad idda idda, wenni ixs ad icc rebḥa icc-it, wenni ixs ad t-icc uqzin nix d rmexzen, wa ǧi bu d lmuckil. Tuɣa ɣanex ij lmarka n iqzinen, yenni umi qqan rmexzen, liḥtilal ameɣrabi, itmetlen semma di imxazniya, d lbulis, d ddarak, d إلى آخره, nhar-a mmarniyen d iqzinen, nneɣni wis tnayen, wa ssinx wi yeǧǧan أقلهم ضررا وأكثرهم خطرا, walakin tɣiman d iqzinen s tnayen, tetten Irifiyen s tnayen, u manaya yeqqa belli din صمت رهيب من طرف المسؤولين، الغير المسؤولين di Arrif, u neccin nennawem, ɛawed nennawem, ɛawed nennawem, qa liḥtilal ameɣrabi, marra yenni yegga di Arrif, iwdan عديم الأخلاق، عديم المروءة، عديم semma الشرف والكرامة, iwdan-a d imneǧǧa, d iceffan, d lxawana, ɣasen ij lḥiqd, d ij lkarahiya d tameqqrant x Irifiyen, d tarwa n Arrif, d tmurt n Arrif, u manaya wa ǧi bu d jdid, neẓri-t, lianna xmi ntraḥ ɣer lmes'ulin n Lḥusima, ntaf-iten بدون استثناء, مجرد cclahbiya, مجرد rbaɛt semma n ṣṣlageṭ, ad t-id-nini بصريح العبارة، مجرد ṣṣlageṭ بدون استثناء. Uca bda zi Ilyas thawid, uca tekked x Lḥemmuti, tekked x Lbecriwi, tekked x Buḍra, yina marra sserɛet, semma d ikerbiwen, am yinni tetten dini, am iqzin-nni nhar-a itetten taḥenjart-nni, ad ccen ḥedd nneɣni. Idan aytma d yessma, ad nraja wac ad yuqeɛ ca n ttaḥerruk di jjiht-a, ma ad ggen ɛin mika, lianna nhar-a mara yekkar-d ca urifi yessiwer inna كلمة حق, ad s-d-ssekren lbulis, d lemxazniya, d lmuxabarat, ad sḥarken semma ttirsana mara nzemmar ad nini. Walakin xmi yetɛelleq l'amr s min iḍarran Irifiyen d Arrif, wa darin lexbar, wa din iǧǧin qaɛ. Liḥtilal ameɣrabi wa din iǧǧi bilmuṭlaq. U bac semma ad nkemmel lmuḍuɛ, mani ǧǧan, mani ǧǧan yinni umi qqaren lmuntaxabin? Ma isekkin? Ma yeǧǧan nnuwwab lberlamaniyin tuɣa tesbuhrim Arrif imun, ṭumubinat, tizamarin, ttṣawar, tiwriqin, tinɛacin, ma yeǧǧan? Ma yestekkim rux? Ma temmutem, ma tedda? Xs ssnex waha. Mara temmutem bac akum-nedɛa ɣer jahennama. Mara teddam ad nessen mani teǧǧam. Wa ǧi ssawarex yinni n Lḥusima waha, lla. Yinni n Driwec, mani yestekki? Ma yestekki, ma teddam, ma temmutem? Yinni n Nnaḍur, ma yestekki? Ma teddam, ma temmutem? U da Ṛebbi mara wa yi-txun ddakira-inu, fekkam-d akidi, init-ayi, subḥan Llah, a Yuba mara buqax. U da Ṛebbi di Nnaḍur, tuɣa nnan-ayi din ij lḥaraka, qqan-as wah Nzemma. Tɛekrem xas, yak? Isseggar-it ij umxazni, qqan-as da Ṛebbi Muntaṣir, ura Ssimu, ura mamec das-traɣan di Nnaḍur. Wah Nzemma-nni ma mmuten ma ddan. Ma isekkin. Ah? A tuɣa nṭṭan-d xax tidmarin. Ajjent-as abrid i Ssimu. A ma is-tekkid a Ssimu? Ma is-tekkid? Nnaḍur qa iɣarq di nnamus, iɣarq di tizit, iɣarq deg ufraḍ. Ma is-tekkid? Min umi tzemmad, wah Nzemma? Nniɣ-ac twarat-nni min umi tzemmad, niɣ lla? Nniɣ-ac tzemmad a tacar. Tzemmad ad tetrezqed x uɛrur d lmuɛanat n Irifiyen. Tzemmad a xax tbuṣad, amec buṣan yinni yeɛdun. Ma is-ikka wah Nzemma-nni, ixeṣṣ a nessen wah netseqsa. Inna-c يتساءل أحدهم. Ah? Llah yerḥem lwalidin, ma is-ikka, ɣa uca lexbar-nnes, ma yemmut, ma yedda. Netraɣa i ṣṣḥab n Nnaḍur, aytmaten-nnex di Nnaḍur, ma is-ikka wah Nzemma? Isteqber-d nhar-nni Najat Belqasem, semma buḥber n rebɛaḍ Irifiyen qa teggen asur, zi nhar-nni wa t-neẓri, ma yemmut, ma yedda. Ma s uyenni truḥed ɣa ljamaɛa n Nnaḍur, niɣ ɣa lbaladiya bac ad tegged ttṣawar ig tcekkamt-nni, ig temxaznect-nni umi qqaren Najat Belqasem-nni? Ah? Iwa ma is-tekkid a wah Nzemma, ixeṣṣ ad teffɣed, ixeṣṣ a c-nẓar. A x-tinid min umi tzemmad. Ah? Tzemmad a tacar, ad tesxarqed x Irifiyen, ah? Iwa ma is-tekkid nhar, ixeṣṣ ad teffɣem a ṣaḥbi. Qa ta dawem nekka Irifiyen wa tṣewwatet ca. Wa neddukkez s iɣuyyar. Wa ɛibad Llah, wa neṭṭaf bu tewriqin-nwem, yeqqim-d di ccaraf-nwen. Qa yinni d tarwa n ḥram d iceffar. Wa yinni ad aḥen min ggin yinni qber a s-kemmren. Ma nennawem iwarna ma lla? Nennawem. Akken ur teffɣem, tazzrem, wah Nzemma, ijj wah wa Nzemma, ijj ikessi tanewwact, ijj d ssekkin, ijj inyax traktur, ijj iṭṭef rmizan. Iwa ma is-kkin ara? Nseqsa wa, neccin nseqsa, ixeṣṣ a x-jawben wa. Mara mmuten qa nniɣ-awem bac a kisen nedɛa ɣa jahennama, ɣa ljaḥim, ɣa lmezbala. Mara ddan a x-inin ma is-kkin. Bac a ntegg dduzam di lmuxtafun, qa netwaḥec-iten a ṣaḥbi. Ma is-ikka Ɛebdelmunɛim Lfettaḥi, igguɛ di Temsaman, iqqar-as ad gaɛdex Arbaṭ, Arbaṭ-nni ad allkex yemma-s. Ma is-ikka nhar-a, ma is-ikka? Ha? Ma yemmut, ma yedda Ssi Lfettaḥi, ma is-tekkid a Lfettaḥi? Nseqsa wa, wellah ila nseqsa di ixxamen-nnes. Ma is-tekkim? Ma is-ikka Muḥemmed Abarcan, weqt itazzer di lmaḥakim, zzay-c ɣedren marra min tucad. Ay irif uceffar, ah? A tuɣa teḥgaḍt i ṣṣura di tirifiyin tipubriyin am udeggeɛzan, tuɣa tegged xasent Firɛun, ah? Rxu tict d lwaka, mec as-qqan lkafala, nnan-ay 2 melyar i yessufeɣ di lkafala bac wa t-iwin ɣer ḥbes, ad t-tebɛen fi ḥalat saraḥ. Iwa ma is-tekkid a Muḥemmed Abarcan? Ah? Tayast n wumi g Irifiyen wa, ayen umi tzemmam, ah? A timɣarin-nni n winat n Iɛezzanen, Buyafa, tuɣa teḥgaḍt-tent, ah? Iwa ma is-tekkid rxu a Muḥemmed Abarcan? Ffeɣ-d deg cwayt n tayast, ini-t a xuddi qa. Iwa ma is-tekkid ay amedrur, ay amdeǧǧu, ay aceffa, ay axwan, ma is-tekkid rxu? Ha? Ma is-tekkid, llah yerḥem walidin, ixeṣṣ a nessen wa. Tayast-nni a Ṛebbi, yaḍ axawem, caḍ ixawem, ddur d sidna, ddur issawar-d ɣak Jibril, wa yeqqim ca itraɣa-yas Jibril deg ussan-nni. Ṣafi Jibril-nni itas-d juma di 5 snin, yak, sba yegg Jibril. Qa bac ad yaḥ ad yeḥkem ixeṣṣ-as 5 snin ɣak lḥeqq. Ar lintixabat i d-igguren mara tedda ay aqzin, uca teffeɣ-d tɛawed inax min dac-inna Jibril. A tayast x aytma-twem wa dawem izemma ḥedd. A tenṭam d idman x Irifiyen wa dawem izemma ḥedd. A tḥeccem x Irifiyen wa dawem izemma ḥedd. A tbuṣam x rehjij wa dawem izemma ḥedd. Walakin di lwaqiɛ, a teddakkarem tikeṭṭufin, a teddakkarem tiyaziḍin, tiyaziḍt wa s-tzemmam, tiyaziḍt abeɛdan ad tququ, kenni wa s-tzemmam, a teddurem tiyaziḍt. Iwa rexxu xseɣ a ɣ-tinim mani teǧǧa. Qa ntwaḥec-ik kenni, uggadeɣ teffɣeḍ. Ha? Iwa, raɣat-as-d i Muḥemmed Abarcan, raɣat-as-d. Raɣat-as-d, in-as qa Jibril itraɣa-d, ruḥ. Ad yas a ɣ-iẓa min das-inna Jibril. Ha? Ṣafi, teḥcam tirifiyin. Ha? Ṣafi, tuyam ɣa Rrbaṭ a tarwa n ḥram, ayenni wa yetsetḥin. Ɣza iɣabiyen a lmujrimin, a tarwa n walu, ɣza iɣabiyen. Ɣza Wejda lmacariɛ, ɣza Rrbaṭ, ɣza Fas, ɣza Agadir, ɣza mamec teggen nitni i tneddam-nsen. Naɛam, d iceffan, tacan marra tarwa n ḥram. Walakin ɛla laqel daysen cwayt n tfawt. Mara yuca melyun ad ikkes ij 200 uru ad t-igg x tendint-nnes. Kenniw ta tsemma melyun-nni, tekksem-as tizi-s, wa da yeddakwarem d minus. Iwa ma teǧǧam? Ixeṣṣa nessen a ṣaḥbi, ixeṣṣa ɣa-k-is nessiwer. Wenni wi c-innan qa wa nzemma, ixeṣṣa ad iffeɣ ucemka, a x-yini min umi izemma. Ha? Min umi tzemma, d wa nzemma, min umi? Hak cqa Nnaḍur iɣaq. Tuy-d ca lmecruɛ i Nnaḍur zi ljiha? Yalla, tuy-d ca ḥaja d walu. Min d-ɣa tawim? Qa kenniw d imɛacen, d imatta. Wa kenniw wellah ma tejjiwem aɣrum. Wa kenniw ɛawed ɣawem lɛuqda. Mara inna-c umxazni ssalamu ɛlikum tferḥem. Wa mara inna-c lqayed, tili yukca-c nnumru-nnes lqayed, tuy-d simana cek tferḥeḍ s ǧirt tɣezzaɛed ɣa ujenna, tuɛjid, issiwer kidem lqayed. Wa mara ira ɣa yaj-d lɛamil xdenni semma truḥ taqebba. Wa mara ira ɣa-d wazir ddaxiliya, ssalamu ɛlikum ki dayir, wa xdenni semma Allah yeḥfeḍ, wa tettud tqaciɛen ca teffɣem. Wa nessen-ik kenniw ma yetessakwadem, nessen-ik kenniw. Wa ɣawem la ccaraf la karama a tarwa n zznaqi waha. Qa wenni ǧǧan-d ɣas ccaraf-nnes wa izemma ad iḥecc x waydud. Wa izemma ad ibuṣa x yiwdan i s-yukcin laṣwat. Waxxa neccin tuɣa ندعو إلى المقاطعة. لأن nessen-ik kenniw min teɛnam. Qa neccin wa ǧibu d imeẓyanen, nix d iḥenjan imeẓyanen, ad yas ucemka aya wa bac a xax-t-iḥcan, a xax-isseɛdu lmawaqif. Wa neccin nessen aya amezwaru nenna-wem, qa yina لا يساوون شيئا. Qa yina wa ɣasen لا سلطة تنفيذية لا تشريعية ولا هم يحزنون. Wa yina ad adfen din iḥadacan, ad zewqen teswiɛt i Muḥemmed Aɛlawi, ad awyen وجوه جديدة bac iwdan ad ṣewten wa ayenni. Walakin wa tiwyen ca, wa d awem-tiwyen ca. Yenni d iceffan, la ṭasila, la jadara, la mella, wa ɣasen teǧǧi نهائيا. Wa Muḥemmed Abarcan i yucan timura ipubriyen, d imɛacen, d tijjar, d iyujiren, wanita xak idafeɛ? Ilyas Lɛumari i yescemḍen xemsa n yiwdan di Lḥusima, yescemḍ-iten mmi-s lmujrim, lqatil aɛeffan, wanita xak idafeɛ? Lḥemmuti yuca Rrif imun, Lḥusima, Ayt Wayiɣer, ihellek-iten, ikkes-asen timura marra. A xak idafeɛ wa mara iruḥ ɣer lberlaman? Ɛebd Lmunɛim Lfettaḥi المهرب الدولي للمخدرات aceffar, a xak idafeɛ wa xa Rrif? Ma d buh n yemma ixeṣṣ-ik kenniw reɛqel. Wah nzemma iruḥ ad yegg taqmijjat, ad izeyya ssawar mej asqan n panat, hakusin ad yazzer wa ad yegg labas. Min xawem ɣa idafeɛ ucemka? Wayenni aṣlan semma wenni d aɣabi yus-d-inni ggin-as nadursi tiwmas, semma timesrayin waḍḥin, zi lɛamala-s, gaɛdent, nhar aqa tiran zzayes dinni tḥeccen xawem wa. Walakin rexxu mi ɣ-d dduqquz, qa rexxu tṣewtem xas. Mi ɣ-d sɣuyyuh, mi ɣ-d tsekka x jjiran, qa jjiran mara mmuten ad faqen, a ṣaḥbi, illa kenniw i yugin ad faqen. Ha? Wa tenni tarqift-nwen. Wa xmi ɣa tawḍeḍ ad tekceḍ ṣṣut n ciwa. Min yeɛna netta ma is-d-yusa, wi t-iggin, wi t-ixeṭṣen, wi t-id-isgaɛ, qa nenna-wem kulci. Wa nenna-wem wanita ixeddem i bab Marčika, wenni umi qqan Zaru. Qa Marčika tuca timura di Aṭalayun, tuca ar-asen timura irifiyen. Arifi nhar awin-as tammuɛt, ad awin ɣer ḥbes. Tammuɛt-nnes ad s-ggen lbilla, ad tt-zzenzen, ad yas usaɛudi d ukwiti d uimarati. Qa yina wa daysen bu lɣira. Yina wa daysen bu nnefs. Yina wa daysen bu, mi d amenni dayx neccin itwezwizen. Yina da ɣasen ddem asemmaḍ, amci inna tawmat Fikri. Yina ddem-nsen d asemmaḍ. Yina ɣasen ddem d aman, d aman, wa ǧi bu ca ddem irifiyen. Qa wenni ɣa ǧa ddem d arifi, wa izemma ad iqareb ɣer liḥtilal. Wa izemma ad izzenz tammuɛt-nnes i lmusteɛmir. Wa izemma ad inɣ uma-s bac ad yaḍar ɛdu n midden. Qa nenna-wem, tɛawed nenna-wem, tɛawed nenna-wem, tɛawed nenna-wem, ad as-d-nɛawed tanya. Qa yenni tbuṣan, tḥeccen, tiran xawem. Walakin umi tɣa tini? Wi ɣa nessawar, wiked nessawar, wiked, wiked. Wiked, wiked. Teẓrid a Muɛenni, Munɛim Lfettaḥi di njas qqan di Rexmis n Temsaman, ddaraɛ-nnes, tzuan tessa, tessa, ma s-ikkar xu, ma s-ikkar. Ha? Tzuam uca kenniw tzuam arɛabi da isemɣan tqabrem illa, uca kenniw tzuam ifassen, wa ɣa-wem bu ccaraf-nwem d lkarama-nwem, Allah yenɛar lli ma yeḥcem. Ma yeǧǧa ɛizzat nnefs, ma yeǧǧa ddem n Irifiyen a ṣaḥbi, ma s-ikkar. Mani maẓ imca uqzin aqa tzuam-as ifassen, mi kenniw ɣi teggim lefḍiḥt-a. Wac wa ɣa-wem bu ɣembu bi tsedḥam? Yus-d umxazen azzuam fus, yus-d rqayed azzuam fus, yus-d udarak as-tekcem macca, as-tekcem winat, usin-d rexxuy-nni neqqen Irifiyen ticcem-asen i ssi-twem. Ma ɣa-wem ca n ṭṭasilet, ma ɣa-wem ca a ṣaḥbi? Wa ɣa-wem ca idammen g wudem, niɣ ma ɣa-wem ca n wudem aṣlan, ma ɣa-wem ca? Larḥem walidin, min teɛnam kenniw, ma kenniw ɣa nsennef, mani, min teɛnam, min teɛnam? Ha? Wa yus-d a ɛibad Allah, billah lɛaḍim illa sebɛa ma tmenya lmawaḍiɛ i ggiɣ x lintixabat. Irifiyen beɛd qa inni tarwa n ḥram. Irifiyen qa smenɣan kenniw ig waya uya. Qa jjar-nec wa kis-tfiwired, wa s-teqqad ssalamu ɛlikum. Mayemmi? Lianna iṣewwet ig wenneɣni, tṣewwted ig wa ɣa temmenɣam. Mani rrabiḥ zi manaya? D liḥtilal, d Lmeɣrib. Newḥer nenna-ya war amelyun imuan. Nhar aqc di tazza ɣin ad ssiwreɣ x tmurt-inu. Wallah illa rhem, rhem imenɣan, rḥa. Mayemmi ka cek truḥed ig wa, nec ruḥeɣ ig wa, amenɣi, ijj itmenɣa x ḥizb listiqlal, ijj itmenɣa x Uxennuc asusi, ijj itmenɣa x uɛerbaṭi littiḥad lictiraki. Iwa Irifiyen min tarbḥem zi manaya, min tarbḥem, min tarbḥem? Mxeyya zi tazza ɣin itraja taɣarabut ad yaweḍ. Mi ɣ-ddin tṣuṭeḍ, mi ɣ-ddin wi kci d ṣṣuṭ-nnec. Qa nuḥer awar-a, nuḥer nenna-t a ṣaḥbi, nuḥer, nuḥer. Walakin wi ɣa nessawar a ɛibad Allah, qa ca mara teqqaɣ-as wi k-nessawar. Ah? Wi k-nessawar, da llah yerḥem walidin, wi k-nessawar? Ma nessawar ig iwdan, ma nessawar ɣa tṣuḍa, ma nessawar ig reḥyuḍ, ma nessawar ig rebḥar. Wi k-nessawar a tawmat, wi k? Wi k-nessawar? Muhim. Qa rexxu manaya tuɣa d awar, waha, qa rexxu yammu itweqqiɛ, ijebbed-d awar, ijebbed-d awar. Idan rexxu qa tɣima-wem 6 snin, 6 snin, ɛad yallah yeɛdu, ɛad wa yekmir aseggas i yeɛdun. Ṣbart mliḥ. Ar 2030, uca ad nas ɛawed ad nɣza ma tfaqem ca, baqa kenniw ɛad. Ma ɣa-wem ca idammen itsedḥan, ma wa ɣa-wem ca. Idan aytma d yessma, wa lmuḍuɛ wa, nekk-d xas neɛdu, lianna tɣima-yax lmawaḍiɛ aṭas ixeṣṣa labud ad ten-nessufeɣ nhar-a, qqimet akid-neɣ.